Енді бұндай жарақаттардан кейін науқастың есі қай кезде жиналатынын айту өте қиын. Кейбір кісілер бірнеше сағаттың ішінде есін жинайды, бір кісілер өмір бойы есін жинай алмайды, оны айту қиын, оны айту мүмкін емес. Қолда бар көмектің бәрі жасалынып жатыр. Қазіргі таңда біз бүкіл мәліметтерді жинап, республиканский клиникалармен ақылдасып жатырмыз. Еміне қатысты. Жалпы емі бәрі дұрыс жасалып жатыр.